Hello. Hello. Damzel hiam? Mengla tala. Mengla ba tala. Okay. Kua dam e, kua dam cih ciang a dam luai ke maw. Tuni bel dam lo ke. Dam tek hiam? Bang thuthu om hiam? Gam dai hiam maw? Ka zakna gam khuasung dai mahmah ci vo tu laitak. Tuni maw, zan ni maw thei khang. Tuni hinteh. Ina. Damdam hiam, lemlem hiam maw? Bang thu thakthak om hiam? Galpi thumna ging nai lo hia le, galpi thumna. Thai le Cambodia vai. Sel le Japan, Taiwan cih khawng maw. US le Venezuela cih khawng. Venezuela cih khawng maw. Russia le Ukraine cih khawng maw. Bang ciangciang tung hiam? Africa gamah gal zong tam mahmah cih khawng ahi mah hiam? Gal pen a ciangciang a om dan hi tuak. Galpi thumna piang nai lo hiam? Ka den ka et loh sawt ta. Ni khat phat a maw, news ka ngaih loh ni khat phat a thei lo ka hih ciang a tua. Ok ba, ci zu ten e. Semci ye la. Semci cha me lo the ma re. Dak me tha na um hiam? Dak me tha nga lakah li zo ta kai ve tun, khatna tung ta, khatna a bawl san kai ve tun. Khatna DM1 ka cih maw, dark matter 1 a at san kai ve. Dark matter, dark matter, dark matter. Khuamial. Khuavak in mu zo lo e maw. Khuamial ahih cianga khuavak bangzah tawh i zongzong a maw, dat mei de a i zongzong a kimu lo hi maw kai ve. Khuavak in zong pholak thei lo tua dark matter i cihte pawl. Dark matter 1 to 5 maw amah. Ka gamma 1 pana a tuak suk ngekngek e. Gamma pen 0 le 1 kikal a om hi na. Gamma i cih ciang curvature maw. Gamma 1 i cih curvature lian lua, lian lua cih ciang a, black hole sung te pawl dan maw. Idea. Maximum hi tan tuate curvature lian lua i cih khuavak zong pusuak zo nawn lo i cih cih te pawl le maw curvature lian. Tua pen gamma function ahi maw. Tua pen a sang lamah 1 a neih, 1 kimkim a pen curvature lian lua i ciang a khuavak nangawn tai kha zo lo ahih ciangin khuavak tawh bangzah ta i det hang kimu thei lo maw. In tuak suksuk in point 7 kimkim khawng a tuah suk ciangin dark matter 5 khawng tung suk e maw. Tua nangawn kimu thei lo i lai ve. Tua ciangin tua kikal teng pen dark energy cihcih teng maw. Tua hi na matter hi lo, tua sung pen energy maw. Kimu ngiat lo maw. 1 pana 7.75 kikal khawng. Tua pana tuak suk, tuak suk in point 7.05 ta kihal lai ve. Tua ciangin DM4, dark matter 4, tuak suk neu zaw ci mai ni. Curvature neu zaw. Muh nang baih zaw, a yang kimu nai dek lo. 4 pan 3 tung suk. Curvature tawm zaw. Cihnopna, gravity tawm zaw suak ve maw. Hi physics pau leng gravity tawm zaw i ciangin muh theih nang baih zaw a yang kimu nai dek lo. DM2 tung suk kimu nai tuan lo. DM1 ciang zong kimu nai lo lai ve, dark matter nam nga om sak kai ve kei model a maw. Tua pen kei model e maw. Model pen a nei kai ve kei maw. Kei universe model a tua dan hi. Tua khatna DM1 pana a gamma pen 0.55 khawng a le, a ina le, tu mahmah ka a hi vo mang lo lek tak 0.55 tua pana tuak suk leng. Visible sector ka cih maw kimu thei proton te pawl kimu tai ve tua ciangin, gamma tuak suk lai leng curvature lian nawn lo, lian lo nawn lo ahih ciangin proton ciang tung suk ta hi leh kimu thei ta. A yang gik mahmah e, proton zong gik mahmah e maw, proton te sector tung sung tung suk ta gamma maw, 0.55 khawng i a bangzah le tua proton te kimu thei ta. Tua pan tuak suk lailai leng point bangzah hiam khat electron khawng mu suk ta maw, gamma pen 1/2 ka cih a point gen leng 0.5 khawng pai suk, point 1/4 bang hi le 0.025 maw, tua hi le electron khawng kimu suk ta. Tua ciang a pai suk suk, pai suk suk in gik lo nawn lo maw, gamma tawm semsem le curvature lian nawn lo, gik lo nawn lo, gravity tam lo nawn lo cih ngai ve. Tuak suk suk in point 0 khawng a tun suk ciang a pen, a tun ma deuh a pen quantum form hong hi lai maw. Tua pan a tuak suk suk 1/8 maw. Tua pan a tuak suk suk in a 0 a tun ciang a khuavak hong hi ta e, mass nei nawn lo e maw, gravity nei nawn lo. Khuavak, mass, khuavak hi ta e maw. Gamma 0 hi le. Amah pen 1 le 0 kikal hi in a, proton ciang hi le visible hi ta e, proton mang gik mahmah i cih pen 0.5 bangzah hiam khat maw. Tua tungsian gik to lai le dark matter hi ta, gik lua i ciang a gravity tam lua, curvature tam lua i ciang a khuavak nangawn pusuak nawn lo. Tua pan a 0.55 khawng pan a kipan toto, 0.75 kikal dong khawng pen dark matter 1, 2, 3, 4, 5 maw. Tua pan a lian to semsem ahih ciang a 1 dong maw. Black hole sung tawh kibang ta e. A thu a maw, khuavak nangawn pusuak lo cih ciang a in a, kei ORT model ahi ve tua pen maw. Model hi in a, dark matter model peuhmah om ngei nai lo ding ahi ve, na zong leute maw, kua theory, kua theory ah. Tua pen kei a 0 le 1 kikal maw, tua hi ziau gamma 0 le 1, 1 le 0 kikal. Curvature pen 1 hi le maximum in kimu thei ngiat lo maw. 1 pa pai suk, 0.75 khawng ciang a dark matter tung suk suk, tua kikal teng dark energy. Point, tua pan kiam suk suk, dark matter tung suk, kiam suk suk, kiam suk suk. 0.5 khawng ciang a proton kiam suk suk. Gik nawn lo semsem, gravity tawm semsem ahih ciang a khuavak tawh ki interact semsem, tua ciang a 0.25 khawng hi le electron khawng pai suk ta, tua kimu thei ta, tua pai suk semsem le photon ciang a mass nei nawn lo maw, gamma 0. Khat leuleu ah Y. Y pen -1 to +1 kikal a mai ve. -1 ciang a S time bu i minimum time bu suak ve maw. Y pen minus le 1 kikal. Tua zong khat om e. Tua pen a thu dang hi kei, S minimum le S maximum, tua pen normalization ka bawl e maw. A taktak a S time bu ahi ve. Tuat dan a lem nang a maw. Normalization ka bawl hi in. Y time bu i cih pen S normalization ka hi in. A formula te zong om in a, dark matter 1 tu laitak dark matter 1 hi san ka hi ve. 1 ka hih khit ciang 5 to 1 man hi ta leng, tua pan a ka formula zat teng ci mai ni maw. 10 zong pha kei. Ol mahmah e tua kei a maw, ol mahmah. Ahih ciang a tua teng lak khia ding. A dih ka ka cih dan a tua mah gamma, gamma pen curvature hi ziau e, curvature 1 le 0 kikal tuak suk leng tua dark matter teng, i matter teng khempeuh a om hi ta. 0 le 1 kikal hi ziau. Tua mah bang a Y pen minus le 1 kikal hi le maximum le minimum kikal hi ziau. Tua teng hi ziau le le. Simple mahmah maw. Hoih mahmah e, hoih cih tak a hoih e ve kei a maw tun. Kua theory model peuhmah dark matter le visible matter pen axis khat a koih om lo e ve, kei a axis khat hi ziau, 1 le 0 kikal hi ziau e maw. Dark matter tuak suksuk in visible tung suk in khuavak tung suk e maw, in khuavak hi le mass 0 in curvature om lo cih khawng maw in. A formula zong tam lo lo, lak khia ziau leng thei hak lo in tua. S time bu cih khawng maw, tua ciang gamma tua ka cih 0 le 1 kikal, tua gel a dih ka hi mai. Tua le SK cih maw, SK gamma i ve a dih ka maw, kei a S pen ka constant time bu maw. Tua ciang K pen K equal 2 power root 3 gamma, tua pen K, SK om tua gamma. K pen curvature, curvature i ve. S pen constant maw. K pen curvature. A gamma koi pan hong piang hiam cih leh K tungah, K i power, K exponential, gradient i exponential. Gradient cih ciang a curvature maw, curvature i exponential function hi ziau. Nam thum khawng hi ziau e. S tawh K tawh hi ziau dih ka maw. S in a Y axis hi pah. K in a den a ka cih gamma, ama exponential maw, tua hi ziau in. Tua teng tawh exist khat khawng peuh nih khawng peuh tawh a vekpi a gel at thei ziau na maw, sem ci peuhmah. Hin tua ka post nunung pen a man ka hih bang, composition ka cih bang, tua bang model leitung ah ngei nai lo leuleu ding. Na en leute maw, na zong leute, dark matter exist, a tawng pen black hole tawng pen pana paisuk, tua pen nguan paisuk suk in, tua pana dark energy 68% in, tua pana paisuk in a, dark matter 27% maw, tua sunga dark matter sunga nam nga om sak kai ve, ben nga tua sung teng, tua sung teng a kigawm cianga 27% hin, tua paisuk le visible, tua i muh theihte 5% hin, tua pana khuavak tung suk e, khuavak le mass nei nawn lo. Tua teng a bek a kim e, bem khat le bem kikal hi ziau maw. Tua cianga ama i value, ama i time bu ci leng zong, ama S minimum le maximum kikal kam normalization cianga minus 1 le 1 kikal hi ziau. Sem ci mahmah e maw ina. A formula zong a tam hi kei ka cih dan S le K, K pen dena ka cih gradient maw, gradient hin. Gamma pen gradient i exponential maw. Tua function hi ziau, tua pen gamma curvature maw, curvature. Tua teng khawng peuh tawh hi ziau. Tua ka post nunung a percentage a suak khangkhang teng pen ong piang khia hi ve. Tua ong pian khiat nanga bel hon khat tuat kul e maw, hon khat tuat kul ina. Dark matter energy, dark energy cihte koi pana ong piang cih khawng maw. Tua ong pianna bulpi teng ahi ve tua maw. Ya, folded ka cihcih maw, hidden ka cihcih, folded a kilo phokhalak nai lo teng maw. Tua teng ong kiphokhalak cianga bang percent hi, 68 bang hang percent hi zah kingai hiam cih leh cih khawng a om e maw. SORT pana continuum a maw, projection hi ding cianga S, kei S 2 power 406 time bu le, tua constant, tua C cihte pawl, C power 5 cih nengnangte pawl ah pen line tuamtuam ke a gentehna hi le digital le analog a bang e maw. Tua pana amau gel i projection factor 2 by pi, ai kei le pi by 2. Tua tawh, tua cianga, amai coefficient cin tua le amai effective K gradient om, tua teng miau kik leng 68% kinga, 27% kinga in. Tua pana dark matter tua 68% tua hanga ong piang khia. Tua cianga 27% dark matter zong tua pana ong piang khia hi. A lulua ong piang khia hi. Cih khawng maw, tua cianga tua kei a paidan hi le. Lei le van a pian cil lam thua, a pian cil lama pen, bang ci ding hiam maw. Matter, tua i muh theihte, tua proton te, electron te, quark te, neutrino te, bang electron te, banya, quark kau particle te maw, ong pian khiat nanga dark matter ong tawn ahi ve, tua ka exist na en leute. Gamma 1 pana ong tuak sukin, ong kiam suksuk, ong kiam suksuk, di dark matter 5, 4, 3, 2, 1 cianga visible ong suak pan e, tua pana matter ong form pan e, tua pen lei le van pian cil hun lai ve. Electron masate pawl maw, a pian masak dan tua dan a ong piang dan hi tua kai maw, a thupai zia. Kei a dan hi le, tua ka model sung dan hi le, tua pen kimu lo in dark matter 5, 4, 3, 2, 1 ang pai sukin tua cia electron ang piang. Ai kei le proton piang tua ciang a cih dan a maw, a sen light dan khawng na hi tua kai ve. Lei le van pian cil lai a tua lai tua dan a kipiangsak zong hi tua. Zong hi kha thei maw, ORT model dan hi le in. Tuhun ciang tua dan model om nawn hiam cih leng tuna, 5% dark matter pen fix sak ta uh ciang a, dark matter DM1 pana visible a piang tam nawn lo cih nai ve maw. A piang, matter a suak tawm tam lo nawn lo, kikhawl ta cih dan. Lei le van a pian cil hun lai a, a lom a tanga tua dan lampi hong zui dan hi tua kai ve a thu a maw. 5, 4, 3, 2, 1, a lom a tanga tua pana muh theih visible hong suakin 5% khawng suak cianga banya kuih kauh teng tun tua lampi tawn nawn lo. Tua za, DM1 pana matter hong suak tam nawn lo dan hi tua kai ve maw. Tua a paizia leng, gamma 1 pan a hong luangsuk in a maw, hong flow, hong luangsuk in, hong kiam suksuk, hong kiam suksuk in a 0 hong pai. In lehluan cih bang om lo mah tua pen maw, gamma 0 pan a gamma 2.5 khong a lehkah cih om lo amah. Tension hi mawk ahih ciang maw, tension pen a kia suksuk e. A cih la curvature i cih, density i cih, ahih kei leh gravity i cih pen khauh lua, tua pan a damdam a kiam suksuk, kiam suksuk in tua pan a dark matter 4, 5, 3, 2 hong pian, a kiam pian, a hoih bek ciang, a lang khong a tun ciang maw, 0.5 kimkim a tun ciang proton khong piang hi. Tua proton pan a hong kiam suksuk lai a curvature hong kiam suksuk in tua pan a electron khong piang in, tua pan a hong kiam suksuk lai in tua khuavak hong piang in, tua ka zia maw, ka table na en leute kimun te maw in, tuna DM1 ka hih ding om lai maw, DM1. A thu in bel manta a lai a ka at ding tuan sam lai. DM1 i nungak, a nuai a 2, 3, 4, 5 te dan a, ama i zia ding teng maw, bang bit teng zang ding, bit 42 ding maw, bit bangzah ding cih teng khong zong lai. Tua ciang a, ama i tua a om ning na, a om zihziah teng e maw, 1 le 0 suk neng nang teng tua ciang a, ama i curvature, hidden strength, hiddenness bangzah hi ding, ama curvature strong na bangzah hi ding, bit bangzah hi ding, cih khong, tua ciang ama i stable bangzah hi ding cih khong. Tua ciang amah pen DM1 ahih ciang DM1 le DM1 kitaih in a, ahih kei leh ki annihilation le khuavak la piang, high, dark khat la piang veve, khuavak la piang tua ciang a cih khong maw. Tu laitak a at sawm hi ta, a thu a bel zo pianpian ta, bit bangzah hi ding cih teng khong a zong lai maw. Dark matter 1 zo to leng, 1 pan a ka pat ci leng, 1.9, 0.75 pan a lut suksuk in tun 0 a tung suk ding ta, gamma tung, 0 a tung suk ding hi ta hai maw in, 5 a zo ding hi ta in. Tuni sung khong in a, bit bangzah om ding hiam cih maw tua khong. 101 a cihte bangzah tawh kituak ding hiam cih khong tuni sung pen hong post man ding kei ve in maw. A zo khin ding pen nidang a lai dang khong pan kaih cia tua khuavak khong khalsak thei cihte pawl khong ka muh ciang a tua lam lut kaih cia tua ka lut sung teng khong a pen, zekai tuam phin kei leng DM1 dong a tung suk khin ding kai ve in tun, tuni sung zo ding DM1 hi leh a zo hi ta, DM dark matter tawh kisai tua dark matter dihdih nangawn kei a sawm nawn lo. A hi ci koih hi ka ci a hiang a, khuam ka phuhsa ka cih dan a dark matter tawh kisai a muh thak khat hong om ciang a tua ka lungsim tua lam hong lut leuleu, dark matter nungzuih leuleu tun dark matter nga a zo hi ta in. Ka gamma nangawn 1 pan a 0 dong luang suksak gai ta kai ve. Tua gamma 1 le 0 sung teng ah, oh, lei le van khempeuh maw, muh theih tawh muh theih loh tawh, khuavak tawh muh theih loh tua dark i cihte pawl nangawn tua 1 le 0 sung a pa hi ta ngial e. Nen vo, ina model, dark matter model theory peuhmah om nai khol lo ding ahi ve. Gentehna in dark matter mu le hi model om hi, i zui ding. Gentehna zenzen in dark matter om ngiat kei a cih le zong tua pen a khial hi tuan lo, hi pen a om hi le tua dan hi thei ding hi cih ciang hi na. Om hi cihna hi lo, a om le hi dan a om ding cia model khat a bawl hi pong mawk in a maw. Dark matter kici a leitungah om kei a kici le zong kei theory a khial hi tuan lo. Amah a om zenzen hi le hi dan om ding hi cih ciang hi na maw. Om inteh, om kenteh cih khong hi lo zaw. A om le hi dan a om ding maw, hi dan a luang ding hi ci hi na. Om lohna khat a neih le zong hi dan relational maw, pattern relational hi dan in kizom uh hi maw. Dark matter le matter i cihte, khuavak i cihte maw, khuamial le khuavak i cih hi dan in relation nei uh hi cihna in a thu a khial tuan dek lo ahi ve maw. A kimuh ngiat kei le zong mu zong mu lo mai thei, bang hang hiam cih le dark matter hi ven, khuavak in mu thei lo ven maw, khuavak tawh interact lo hi ven, coupling lo hi ven, tua koici muh ding maw, mu ngei khol lo thei. A hiang ai, khuamial le khuavak i kizopna hi dan hi ciang pai suksak ai ve. Khuamial pana khuavak maw, in muh theih loh tamzaw tang mawk ai ve maw. Satan tamzaw dan ai ve leitungah maw, Satan tamzaw, leitunga dinga Satan a tamzaw dan ai ve a thu a maw in. Muh theih pen percent 5 khawng bek hi mawk ai cia maw, tua le khuavak in lah percent nei theih lo maw. In khuamial a tamzaw hi mawk ai ve leitung a maw. In tua khuamial le khuavak i kizopna kankan leng khuamial peuh in na sem zaw mawk ai ve hi lei le van a maw. Khuavak pen tua za ang hi khol lo, tua za tam khol lo le, bangci ding hi a, gol khol lo le haksa khol lo hi zaw in a, khuavak khong kibawl ziauziau thei ci aw, mei khong kitangsak thei zaw in a, a haksa zaw a pen khuamial mu hak em aw, khuamial zong tam zaw, zong lian zaw, zong thusim hau zaw, power lian zaw pian dan ai ve khuamial maw, lei le van a. Tua pen leitung thu aih ciang a khuamial in leitung a zo a cih dan mah maw. Khuavak sang khuamial in thusim hau zaw dan ai ve. Zong lian zaw, zong tam zaw, zong power lian zaw dan ai ve maw. Zong 5% ci 95% khawng pen khuamial vive hi mawk aih ciang maw. Muhak thusim hau un tun tua kei a in a 1 le 0 kikal a khuamial 95 teng le khuavak nga teng i kizopna. Dena a nuai ah table zia sungah na en leute. Tuang gen ning. Zom lailai ni, zom kikkik ni maw. Zom kikkik ni, lungdam ei.